Elín Viðarsdóttir er löggiltur fasteignasali en hún hefur miðlað fasteignum með góðum árangri árabil. Bakgrunnur Elínar úr heilbrigðisgeiranum þar sem vönduð vinnubrögð og nákvæmni forsenda góðra verka. En það leggur Elín mikið upp úr persónulegum samskiptum við kaupendur og seljendur og ásetur sér ávallt að fylgja öllu í söluferli til leiðarenda. Símanúmerið hjá Elínu 695 8905.